Iri. Akari baria Kariakomo ibakuria rwang'i rwa stima KPLC kubwithia na mpwi ikingi bia stima, ina nindi kithirite kiuya biumia bithatu bithiri, indi akari baa batamukira utethio na ni athara bakwithira bagiita ndene ya biachara cio, bakiuga stima cichukirwe rutere rumwe aki na rurungi rutomba kwithira nindi rukithangikairwa. Nindi bakuria mubunge o Kereke Mbiuki kubathangikira na mpwi kenda kinya uturo bwao buchokera ya withire. Akiaraniria na andiki ba nteto, bamwe ba aturi ba ntuura ya Kariakomo na ntuura Muturi betite mbitwa kiri kiama gia utambia bwa mainya ma stima takio Kenya Power gukaragata kubaruthira transformer yao ira bakuuga iyathukire akubi biumia bithatu bithiru. Transformer tutwira gutumira aa ya ikirwe over 30 to 40 years ago. Na ikuthuka, twethirwa a section of our people be ntumani babaingi, ndi umwe. Lakini unfortunately, one week ago, twachokua in the dark ages, inya ntikumenya ketha inya mukoroni nakinyitie au, agusengirigitie antu kuringana na either financial power kana social status. Na rika tukwigua twithikirite mono, tukionaga ntuma, na tuturite stimani, na nukumenya ciana cietu ni ikwenda kuthomaga ona utuku, thaa ino ona bationaga, ona nika bakurigania ati kwina ntuma. Koguo ni tukuria atiri, tio twendete mheshimiwa wetu, uma na twi aa kanisani tukirombaga mheshimiwa wetu athi wega, na tukona na cukuru tene ya intumani, tukona na ithomo itikwenderea, tukona na tina ta mukuru ngwene na ng'ombe itano. Njara nene iratuikire, antu ba stima bakaumba kumuteria njara iu ni gugitangaria. Bariuga antu ba kiama giki bakuja kuraitha imbi ari na thina na transformer inu. Bankanirie stima mbari imwe na gutiga mbari iria ingi. Na gwetu biashara cietu ni ithukite mono, ni tontu ona nduka kuria tuguraga ni ntuma, tutikumba kuthi ndukani kugura ni ntuma. Tukaigua bamwe bena stima, ni atia kwingiumba gutuika nyungu imwe? Ni Kareke ni arugirite aana, aana 10. Ukaija ukagania aana mugwanja bakona nyoni. Bau bangi bana tukabera ikuganda. Ni atia ikuganda irugitwe na nyungu imwe? Ni tukwenda. Nati ni tukwenda. Ni tukwenda nyungu ni iu igandite. Twanyirwe kienyo gia kiba kuona ati turume gikigandu tukaria Mister Kareke. Bauritie mubunge Kareke Mbiuki wanwe kuthungira gutigira ntuura inu iri na stima, bakiugaga bakuthia chara cia kugana. Aumbe gutucokeria transformer nontu turigura nyama twaika tutikwona gwa kwiga, ona i turaigite irathukire cionthe, ng'ombe cio ni iraragire. Riu gatukurie mheshimiwa agerie atucokerie stima iu na mpwi. Mbu iria turaugaga ti turaugaga mbu na ndimo nontu bwamba tugetikana. Thaa ino riu guti ndimo no imwe na mwanki. Gatukwara kwiwa utuku nontu utumba kuringira muturi waku ndimo umwira gwakwa kwina mwamba. Riu ni tumenye uma uma Kariakomo gagatate twimba inyiririe muntu amba bonde batikanirite a gutina ki. Gutina stima. Riu ni tucurwe stima ona atiamba bamba gututoroka. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.